Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who hold no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all I invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan as sinautoban sa imong kabuutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para suro kan kapang nangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka na Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunyan Huwebes, sa ikalimang semana, pakapasko, ang mga intensyones ka sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving for passing the CSE offered by Camille Alamo, Jalen Bonuel and family. Special intention offered by Ubusan family. For healing and fast recovery of Alice, offered by Ibo family. Special intention to successfully pass
the national assessment for skincare of JP Salvador and Angel Lu Llagas tomorrow.
Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Banwalin ako, magibanan, tilipon, magisaro, sa Diyos na sa tubos. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. at kaguranan, mapas sa Indo. Asing sa imong espiritu. Aldaw na Webes, kaya kita sa rong komunidad di sa parokya, nagkakatiripon po sa pag-arang, pagtaong ontra, paghagad din tabang sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Siringman mo niyan ang ikapitong aldaw kan satuyang misa novenario bilang sarong Filipino-Chinese community. Maselebrar po kita kan kafiestahan ti Our Lady of China sa maabot na Domingo. Nasa laog kita ngunyan kan sa tuyang mga misa novenario sa pag-andam sa maabot na kafiestahan. Maghagad man kita kan sa iyang tabang pamibi as in intersesyon. Ngunyan, tanganing kita po gabos na uyadigdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, pagsulsulan, ihagad din tawadan sa tuyang mga pagkukulang. Kaya udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhar, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, mamigbi kita. O Diyos, nasa sa imong grasya, ginhibo kaming matanos hali sa karatan, asin paladan hali sa kaurasaan, tabangan mo kan sa imong mga gibo, tabangan mo kan mga atang, tanganing daim magkulang an kusog sa pagdanay, nahuli kan mga iniyaonan pagpara kan kasalan sa pagtubod. Huli kay Hesu Kristo, kagurangan niya mo, sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Pagkatapos ning halawig na orolay, si Pedro nagtindog asin nagsabi, "Mga tugang, aram nindong padagos, na kan mga enot na aldaw, pinili ako nin Diyos. Tanganing sa nguso ko, madangog kan mga pagano an marahay na bareta, asin magtubod sinda. Ang Diyos na nakakabasa kan puso nin tawo, nagpahayag na uyon sa sainda. Kan itaw niya sa inda ang Espiritu Santo,
siring kan pagtao kaiyan sa to. Ang Diyos dainin pinapalain, Hudiyo o bukong Hudiyo, lininig niya ang sa indang mga puso, huli sa pagtubod. Day daw ikakaanggot ng Diyos na sa mga paratubod na iyan ipapaasa nindo ang sarong karga na ni kita ni an sa tong mga magurang nagkaigwanin kusog sa pagpaasan. An sa tuyang pagtubod, iyo na kita makakaligtas huli sa grasya ni Jesus na kagurangnan. Asin sinda siring man, sa mga tataramo na ini nagtuninong ang bilog na katiripunan. Dangan naghimati sinda ki Bernabe, asin ki Pablo na nag-usip kan gabos na mga tanda, asin nga ngalasan na ginibo ng Diyos huli sa inda para sa mga pagano. Pagkatapos ninda pag-usip, si Santiago nagtaram, mga tugang, hinanyuganin do ako. Ipinaliwanag ni Simeon, nasa kapinaunan ang Diyos nagpili para sa iya, nin sarong banuan, hali sa mga pagano. Iniuyo na gayo sa mga itinaramkan mga propeta. Hulitaan kasuratan nagsasabi, pagkatapos mabalik ako tanganing patindugon giraray, anapukan na harong ni David. Papatindugon ko giraray sa iyang pagkarumpag, asin sa kuyang papakarhayon. Dangan ang kagurangnan, hahanapon nin gabos na katawuhan, asin nin gabos na banwaan, na dusay sa iyang ngaran. Ini ang sabi nin kagurangnan, ini ipinahayag niya, puon pa kaidto. Kaya sa paghuna ko, dai niya to pagtaawanin kagabatan ang mga pagano, na minadulok sa Diyos. Tama nang sinda suratan na maglikay sa anuman na idinolot na kang mga Diyos-Diyos. Sa pakikisambay, sa karaninin mga tinuok na hayop asin sa dugo. Hulita poon pa kaidto ang katugunan ni Moises, binabasa lamang lambang Sabado sa mga sinagoga asin ipinaghulit sa lambang banwa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Irukyawan sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Irukyawan sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Bagong awit-awiton sa kagurangnan. Mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na banwaan. Awitan ang kagurangnan, umawon ang sa iyang ngaran. Irukyawan sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Iharubay ang sa iyang kaligtasan, auro aldaw. Isabi ang sa iyang kamurawayan sa mga banwaan. Sa gabos na tawa ibantog ang sa iyang mga gibong ngangalasan. Irukyawan sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Sabihan ang mga banwaan, ang kagurangnan hade, siya ang nagpasarig kan kinaban, dai matatanyog. Naghahadi siya sa katawuhan, daraan katanosan. Irukyawan sa iyang mga ngangalasan sa gabos na banwaan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihon mo, O Diyos, nagdarangag ako sa mga tagataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, ang ama namuot sa ko, ako man namuot sa Indo. Magdanay kamo sa pagkamuot ko. Kung utubunin do ang sa kuyang mga tugon, magdadanay kamo sa sakong pagkamuot. Siring na ako nag-uutob, kan tugon nin sa kong ama, asin nagdadanay sa iyang pagkamuot. Ini sinabi ko sa Indo tanganing makidumamay kamo sa sakuyang kaugmahan, asin magin dalisay an sa indong kaugmahan.
Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan sa tong kakurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigrit daw kan sa tuyang katain na pirot pa. Nin good morning. Naramdaman nindo itong eksena sa Ebanghelyo na kung saan si San Pedro hinapot kan sa tuyang kagurangnan 3 beses. Kung baga namumuot siya sa iya, naramdaman pa po nindo. And for every answer given by Peter, igwaning corresponding responsibility that he has to do or comply with. Diba? Simon, aki ni Jonas, namumuotan mo ako? Opo, kagurangnan, namumuot ako sa imo. Pakakana, an sa kuyang mga karnero. Ikaduwang beses, hinapot giraray siya, Simon, namumuot ka sa ko? Opo, kagurangnan. May sabay ng dikit na lugo-lugo ta. Pero ang beses dapat ako haputon. That is only in accordance with the divine justice. Remember, Peter denied Christ 3 times. And he has to renew that love 3 times. Opo, namumuot ako sa imo. Atamana. Ansa kong mga karnero. And the last time, ara mo baga kagurang na namumuot ako sa imo? Opo, I love you, tudo-tudo. Atamana, pakakana, ansa kuyang mga karnero. Now, the same question is being given to us today. Imaginon mo, yaon mo niyan sa tubang mo sa tong kakurangan, tigahapot ka kan parehas na hapot. Sararuan sana, maski nga ni, pirang beses ta siya kung minsan pinagnigaran man, dahil kan sa tuyang mga kasalan, dahil kan pagturog ta sa misa. Oh, ihapot niya kita ngunyan. Oh, namumuot ka sa ko. Simbag. Dahil pa namarahaw, maluya ang simbag. Oh, namumuot ka sa ko. Opo. Anong sinabi niya? Kung namumuot ka sa ko, uutubon mo an sa kong mga tugon. Asin kung inuutob mo an sa kuyang mga tugon, magdadanay ka sa ko. Oh, sain pa kita? Digdi na kita sa sigurado. Diba? Oh. Nagsimbag kitang namumuot kita sa kagurangnan, dapat daan pagkamuot pong iyan, nahihiling sa satuyang gibo. Bako sana sa satuyang mga nguso. Kaya ining pagkamuot na igwa kita sa kagurangnan, dapat magdara sa tuya sa pagsunod sa iya. Dahil pwedeng nagsabi kang namumuot ako sa imo, pero an sa imong pagkabuhay, siblag duman sa imong I love you sa iya. Sabi nga ni kayan, I love you tudo-tudo without puro-pundo. Oh, pero, nagsasabi kitang I love you tudo-tudo without puro-pundo, pero pag sinugo, habo magsulod. So this love that we have should bring us to obedience. Iyan ang tigaapod na love in action. Pagkamuot na nahihiling sa gibo. Asing duman na susukol, ang satuyang tunay na pagkamuot sa satuyang kagurangan. Ikadua, ining pagkamuot na ini, bako sanang dapat magdara sa tuya sa pagsunod sa iya. Ini po, susog sa Ebanghelyo, dapat magdara sa tuya sa paggibo kan sa tuyang misyon. It should go beyond us. Taan pagkamuot na itinatao sa tuya kan sa tong kagurangan, bako sa pagkamuot para sa to. Ining pagkamuot na ini dapat madara niya to sa luwas kan sa tuyang sadiri. Dapat mahiling sa paglingkod, dapat mahiling sa pagpatawad, dapat mahiling sa satuyang mga gawi. Kaya ngunyan daw na aldaw namumutan kong mga tugang. Hinguwahong ta, na ang pagkamuot
iyo man lugod ini an sa tuyang maging rason asin motibo sa gabos niyatong ginigibo. Takong may pagkamuot an pagsimbata, magian, mahal ang pamasahe. Ang iba sa Indo, hali pa sa ibang lugar. Pero nga, tadaita na mamatayan dahil sa pagkamuot. Kung pagkamuot ang rason kan sa tuyang pagtabang, ngunyan pirestahan, maski ano pang paghinguwatang maghanda, iyo man giraray may batikos, matabangon ngaya so spaghetti duman. Pero may Sharon, tigsupunan suhanda. Kung pagkamuot an sa tuyang rason, sa gabos na ginigibutan, nagiging magian. And let love be our way of life. And let love be our mission. Amen. Sagaran ka na maaki as el Espiritu Santo. Amen. Mawon ka, pagkurang Diyos, kabusela, alikan sa imong pagkanaran. Nakamtan mo, naman, magandagalan sa kuyang pamagalan. Magpabibig ka mo mga tugang tanganingan sako, asinad sa idong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras kan saro, asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, uli sa paggalang kan pagpatinao-tauhan kaining sakripisyo, namimibi kami warasan, nasiring naminidbid mi, an sa imong katotoohan kami makasunod mananggad kaiyan sa mga marhay na gawi. Huli kay Kristo, na sa mong kakurangnan, Amen. at kakurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Taasan mga puso, Initaas minasa magpasalamat kagurangan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na ikakagurangnan matanos asin nakakaligtas ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na harubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa buong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay ang gabos na sinikwal binabago asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya labilabing sa labilabing kaugmahan kan Paskwa nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban patingani ang mga langit non na bertudes asin ang mga anggeles na potestades nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan taig tapos na nagsasabi banal, Banal ang kagurangnan. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggadan banal. Purabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagpuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magtakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrugdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girong tumakagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkambuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos, naklero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwan. Sinda, asin gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Eraki kami gabos, namimibig kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina ka Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kat buhay na daing kasagkoran, mag-opaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, amang makakamhan, sa pagkasaro, kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Yan, mamibi po kita. Kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangan. Ama niya mo, nayaon sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, linsiring sa langit, ang samong kakanon sa rawal daw, itaw mo sa muyang-munyang, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong Sa spirit, tuya po niya, naihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo ang Diyos din pagkamuot. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong.
Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Hawak ni Kristo. Para sa kumot espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Jesus, takagurang ikaw sa luyang pagmamahal, ikan kabayan sa langit ikaw, nakakaya kami Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did this power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Let us pray. Mamibi kita. Namimibi kami kagurangnan, kaugaying maghumari ka sa imong banwaan na tinukdoan mo sa paagi kan mga langit non na misteryo. Hasin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po kita ng second collection para po ini sa pagmantiner ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 17,290 pesos
and 85 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 1,283 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,290 pesos and 85 centavos. Nagpuo na po kan Biyernes ang Misa Novenario para kay Our Lady of China. Sagkod po ini sa Mayo 9 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Maawat man po pasalamatan ang mga nag-donate ka ng kaaging simana, anonymous donors, 2,000 pesos, apat na 500 pesos, 400 pesos, duwang 200 pesos, parishioner 5,000 pesos, SAB 5,000 pesos, Gerard N. Marcoso 3,000 pesos, JRM 1,000 pesos, Miguel Family 1,000 pesos, a devotee 800 pesos, Asin Marieta San Buenaventura 500 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indogabos, lalong-lalo na si mga nagsipaglingkod sa satuya pong Santa Misa, ang manlain-lain na ministries kan sa tuyong parokya, choir, live streamer, lector, commentator, lay minister, mass collectors, sila sa tuyang mga sakristan. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong spiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin may herakon, sa intersesyon kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo. Sangaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang isa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, pinsan mo ay ni Jesus, sa samong katikapuan, sinuman ang hipnoan, dumawa sa mong kamutakan, tulungan sa mong kahilaman. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Sa bago kami nagupit ang nagrarong panangin, kan buhay ang masabi sa dagang panumpain. Dahon na siyong pinabangan, ngunit ang siyong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami Erakima, O San Judas Tadeo, kami ka Erakima. Thank you.